Aphrangsi Karbi Anglong arat do-an aphan sitame kardom pajir-iklo, kardom, adap kimi ho. Lasi non YouTube ta ne video ta upload longlelo hedi, lasi vlogs pusitame kaprek kaprek a-video ta upload longledetlo. Alam abang non lom ilitum kachinghon nei, late Sumila Ronghangpi, alangliphansi video monit YouTuber atum abangke, penang an YouTuber atum abangke alangli a-video abangsi justice hang-i ronglo, lasi ning oi nangnelo don marlitum, lasi non abangke kopai keme asonlo, lapen ke adap ta kemelo, lasi yo pu S Kramsa YouTuber alangli. Kadokave pen ta Karbi Anglong arat aphan, Karbi Anglong arat do-an aphan ta chinghon korte ingjir atum aphan ta kardom adap keme. Alanglitum abangke non shooting damji pu moyong tedi. Oh, kalang. Shooting damji pu hala abangke actor lo. Actor lo. Cheparjanji abangphu lo. Kardom de, adap keme, so aphan ta. Lasi. Karbi Anglong arat do-an aphan ta. Lalo. Lasi alanglitum ta non shooting kedamji pamesenji aphan neli nang ta suri suri akardom. Hirjume lo he. Hirjume lo. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me.